بسم الله الرحمن الرحيم. سيداتي سادتي، مرحبا بكم من جديد في قصر السعيد مع الجولة 29 من برنامج السباقات لسنة 2014. استدعينا لكم اليوم السيد محمد بن علي، المدرب الكبير والمعروف، والحقيقة استدعيناه جاء في آخر وقت، ما كانش عندنا وقت باش نستدعوه. تو نحكي لكم بعد شنو هي الظروف، لأنه الحلقة هذه أساسا ما كناش باش نعديوها، ثم سوء تفاهم مع شركة سباق الخيل، وبالتالي احنا استدعينا سي محمد. جانا اون كاتاستروف، جاء في اخر وقت، بارك الله فيه ونشكروه. ونبداو مباشره. سي محمد مرحبا بك. مرحبا بك عايشه. برا نبداو بالسباق الاول وبعد نحكيو. Prêt au départ. Départ de la première course, elles sont toutes parties sur la même ligne. El Aissaoui ferme la marche du peloton. Elmira très vite s'est élancée en tête et assure le train de la course. El Mahbouba vient en deuxième position, suivi de Saïda, troisième à cet instant, qui précède El Hurriya. Les pouliches ont parcouru 200 mètres et abordent la ligne d'en face sous la conduite d'Elmira, qui effectue un train très soutenu. Elle galope 3 longueurs devant le Mahbouba, suivi par El Hurriya, qui vient en compagnie de l'Aissaouia, qui a remonté son handicap avec Ebsher, tandis que Saïda est en 7e position. Les pouliches sont passées aux 1000 mètres, toujours derrière El Mira, qui galope 2 longueurs devant toujours El Mahbouba en 2e position, tandis que l'Aissaouia maintenant fait mouvement et vient se rapprocher du leader à 800 mètres de l'arrivée. El Aissaouia effectue un démarrage avec El Hurriya, suivi très vite par El Behia, qui vient en 3e position, et Saïda qui s'annonce avec Ebsher. Les pouliches passent aux 600 mètres. Le train est très soutenu. El Aissaouia a pris un léger avantage à El Hurriya, mais elle est attaquée à l'extérieur par El Behia, qui vient à 1 longueur. El Aissaouia se détache et prend 2 longueurs à l'entrée de la ligne droite, suivi par le 3 El Behia et par El Hurriya. Sur la ligne droite, l'Aissaoui l'aborde en tête, mais reste toujours à 2-3 longueurs de El Behia, tandis que Ebsher pointe en pleine piste à l'extérieur. L'Aissaoui se détache irrésistiblement à 100 mètres de l'arrivée et prend 4 longueurs à ses poursuivantes. La lutte pour la 2e place est toujours ouverte. L'Aissaoui l'emporte avec autorité, tandis que pour la 2e place, ce sera photographie avec avantage à El Behia devant El Hurriya et Ebsher. باهي سي محمد، السباق الاول هذه جائزة ابو القاسم الشابي، فيها 7 مهرات من عمر 3 سنوات. 3 سنوات. تعليقك على السباق هذا؟ لا، تعليقي عندي عيساوية رجعت الفورمة نتاعها وربحت المرة هذه عن جدارة. سباق كان شيق، وكانت تبع الثانية والثالثة، وبعد في 600 ديمارات ما نجموش يلتحقوا بها الحرية. قوة اوريجين ولا قوة راكب ولا قوة؟ ثم الفرسات العربية كل مرة واحد منهم يربح. أيوة. ما كان ربحت المرة الأخرى الحرة وقبلها اللي ربحت الباهية. عامل زاد بروجري هذه المرة هذه، عملت بروجري وكل شيء. الباهية هذه فرس دوريجين، هذه أخت شيخ جلاس. شيخ جلاس، وأنا تاع سي بشير السالمي. سي بشير، مش سي بشير، سي عبد الجليل. جلول السالمي. سي جلول السالمي هذا هو أذكى أولاد السالمي في تربية الخيل. فهمت؟ نعطيه حق. مغروم شوية. مغروم. لا قاعد يجيب في خيول ممتازة. وكيفاش دخلوا هذوما التصنيف؟ كانت الفرس عيساوية ربحت عن جدارة والواء بدقيقة و57 ثانية. باهي. وقت باهي. هذا الوقت المستحب اللي يعملوا فيه الخيول العربية. عادي يعني. هذا ما وقتهم. سواء في اللاناثي، هذا الوقت نتاعهم اللي ديما الوقت هذا هو بيدو. والثانية كانت الحرة ديما زاد، هي كانت فافوري معاها. الباهية الثانية، الباهية هي. وتاليهم البحر المرة هذه عملت بروجري على المرة الأخرى، غلبت الباهية وغلبت الحرة.
كان سباق شيق ما بيناتهم، لكن في الاخر عيساويه خذت مسافه طويله. طيب. وعيساويه هذه بنت جدل والعزيزه. العزيزه كانت مرة فيها قبل وفرس نتاع العيساويه بنت عيساوي. عيساويه بنت عيساوي والعزيزه هذه بتاع سي البكوش. اي من معناها كوري كبير ويجيب زويل باهي هناك. Départ de la deuxième course. Az Nasr s'était lancé en tête et précède El Asil, accompagné de Raïs qui est venu en deuxième position à présent. Az Nasr assure le train devant le 2 Raïs, suivi par El Asil, tandis qu'El Khir vient en pleine piste en quatrième position devant Ramedi cinquième, avec également Al Khalifi le long de la corde. El Momtez ferme la marche. Les chevaux maintenant sont à 1200 mètres de l'arrivée. Le train est plus soutenu avec Az Nasr, suivi par Raïs, suivi également par El Khir qui est en troisième position, accompagné d'Al Khalifi le long de la corde, tandis que Ramedi est en avant-dernière position. Les chevaux maintenant sont à 900 mètres de l'arrivée et Raïs attaque carrément le leader Az Nasr pour lui prendre le meilleur, tandis que El Khir attaque à son tour. Raïs et El Khir essayent de creuser l'écart. Le train est de plus en plus rapide. Ramedi suit avec des ressources, tandis que les deux leaders sont à la cravache. El Khir a pris l'avantage avant l'entrée de la ligne droite, de longueur devant Ramedi qui est toujours en position d'attente. El Khir commence à se détacher devant Ramedi en pleine piste. Raïs est troisième à cet instant. El Momtez pointe comme à son habitude en pleine piste. À 200 mètres de l'arrivée, Ramedi pointe de plus en plus et se rapproche d'El Khir qui est très sollicité pour garder l'écart de 2-3 longueurs. Il reste 50 mètres avant l'arrivée. El Khir a maintenant course gagnée et l'emporte de 4 longueurs devant Ramedi qui est deuxième, tandis qu'El Momtez prend la troisième place devant Raïs. السباق الثاني سي محمد. السباق الثاني هذا نتاع الأمهار الذكور. الذكور فرحات المرحوم فرحات حشيش. اي فاز فيه الجواد رقم 3 الخير. المالك في أرى هادي إدريس من الأورجين جدل وودعة. ايوه هذا صار له من الأول هو كان ربح 3 سباقات على بعضهم، بعد صار له شوية أمباز دو فورم. هذا نتاع حسن سيدريس. ايوه صار له أمباز دو فورم مرتين، يعمل مرة رابعة ومرة ثالث. المرة هذه عاود رجع الفورمة بتاعه وربح بوقت خير من الفراسات احسن توقيت. احسن توقيت بدقيقه و56 ثانيه. 17 وهذا راكبه سي بن قويدر والمدرب نتاعو سي سامي البجاوي. هكا ولا المكان هذا الخير كان يركب فيه سي الولد الفرنسي الياس المغراوي. المره هذه الياس المغراوي معاقب، ركب سي علي بن قويدر في بوقته. اي ومشى وربح عن جدار. امشي للسباق الثالث وبعد نجيك. الثالث هو نتاع المهارات العربية اللي مش بتسابق على جايزة فخامة رئيس الجمهورية. أما هذه فرس دوس من أحسن المهارات، ربحت الجوائز بتاعها كل، ما زالت ما تغلبتش، وحظوظها وفر جايزة فخامة رئيس الجمهورية لكن 25 ميل. هذه مش تنافسها دعاء الكروان تقريبا نفس الكوري ونفس الملاك فرد مالك دعاء الكروان. هذوما زوج فرسات دعاء الكروان ودوس من احسن المهارات اللي موجوده في قصر الصعيد. وهذوما اللي باش ينافسوا تقريبا الذكور في جائزه فخامه الرئيس. فخامه الرئيس. Départ de la troisième course. Deda, fidèle à son habitude, se charge du commandement devant Domnat Dabka qui passe en troisième position. Daous suit quatrième devant Jelmadou Bayrasing et Dandorma.
Après le virage des écuries, les polices se sont mis en file indienne. Derrière Deda qui galope librement de longueur devant Domna suivi de Debka. Troisième, puis vient Daous en compagnie de Dubai Racing. Les polices ont parcouru 600 mètres, toujours sous la conduite de Deda, tandis que Daous commence à remonter le peloton. Deda aborde la ligne droite en face de longueur devant Domna, Debka, Daous à l'extérieur, suivi de Djelma. Ensuite viennent Dubai Racing et Dandorma. Le train est soutenu à présent avec Deda qui essaye de placer un démarrage à 1000 mètres de l'arrivée, suivi par Debka. Daous s'est rapproché, maintenant troisième à l'extérieur. Nous sommes à 800 mètres de l'arrivée. Daous commence à venir avec Debka sur Deda qui garde toujours une longueur d'avance. Daous vient facilement à l'extérieur. Deda est sollicité pour garder l'avantage. Dans le dernier virage, Deda à la corde devant Debka et Daous qui est facile à l'extérieur. Les pouliches vont aborder ensemble la ligne droite et déjà Daous se détache devant Debka et Deda qui passe en troisième position devant Domna. Daous en pleine piste est facile devant Debka à la corde, tandis que Domna pointe maintenant en pleine piste. Daous à la distance est détaché de plusieurs longueurs devant Debka qui a effectué sa rentrée, tandis que Domna vient pour la troisième place. À l'arrivée, Daous loin devant Debka. Domna Deda quatrième devant Djelma. شكون اللي ربحها السباق هذا؟ قلت لي داوس. الثالث هذا داوس ربحت داوس، والثانية دبكة. حتى دبكة زاد كانت مهرة باهية لكن صار لها شوية عطب في التمارين. هذا دوبلي نتاع بن قويدر وسامي البجاو. سامي البجاو. محمد بن علي مازال ما دخلش. نعم محمد بن علي في السباقات المهمة بعد. نقول لك اليوم قاعد سوء تفاهم مع سوسيتي دي كورس. علاش؟ سوسيتي دي كورس ثم اشكال يعني مع برنامج فروسيات. سوسيتي دي كورس قاعده تعمل معنا في سياسه لو باطون الى كاروت كما يقولوا. ما حبوش يعطيونا المره هذه السي دي. علاش؟ خاطر المره اللي فاتت جبدنا الموضوع مع سي علي باللفه على حكايه بيرو بتاع المدربين وكذا. سوسيتي دي كورس تغشت. ايش معناها تغشت؟ علاش تغش؟ خاطر احنا قالوا لي فوزافي حبيت انت تو بروفوكي علي باللفه، فهمتي ولا باش يتكلم وتعاودت له السؤال. انا افكتيفمون جلي بروفوكي سي علي باللفه قال لي اختاني ما تعمليش مشاكل مع الاداره. ايش معناها هذه؟ كيما بالنسبه لي نحن كان تقعد عاقل ها هو السي دي، ما تقعدش عاقل وتخرج على السياسه اللي تمشي فيها سوسيتي دي كورس ما نعطيكش السي دي. وهذا اللي صار اليوم، ومش المره الاولى، صارت قبل في موضوع اخر تو نعاودوا نحكيو عليه. ونحبوا اليوم باش نبرلوا عده حاجات. خاطرش نعتقدوا احنا اللي البرنامج نتاعنا هذا نتاع سباقات هو برنامج يعني من حق كل الملاكه والمربين اللي موجودين داخل الجمهوريه. واذا كان ما يتبثش البرنامج هذايا فهذا معناها هذا حرمان الناس هذوما، وانت تاخذ لهم حقهم، تسلبهم حقهم في المعلومه اللي انت ماكش قاعد تعطي فيها. كيف يجي واحد يحب يعطي معلومه يلزم تفرض عليه انت السياسه نتاعك كيفاش يمشي، يتبعك ولا ما يتبعكش. يعني هاو السي دي ولا هاي العصا، واحده من الاثنين. احنا هل اخترنا لا السي دي ولا العصا؟ اخترنا باش نتكلموا بكل وضوح وبقلب صافي. داكورد سي محمد، بعد ما قلت الكلام هذايا توا انا نمشي للسباق الخامس وهي جائزة سي محمد سعيد. Départ du prix d'essai des pouliches. Hippolyta et Babel se lancent ensemble devant le reste du peloton. Hippolyta a pris la corde à Babel qui suit à une longueur. Ensuite vient
Noah Manotrai avec Royal Rose et Blue Moon. En face, Hippolyta mène détaché d'une longueur devant Babel, tandis que Royal Rose est en troisième position devant Blue Moon. Elles sont en file indienne avec un train très soutenu. Hippolyta galope maintenant de longueur devant Babel, toujours devant Royal Rose. Les pouliches sont dans le premier virage avec Hippolyta, toujours aux 600 mètres de longueur devant Babel, qui est sollicité à présent, qui est sollicité même à la cravache, tandis qu'Hippolyta maintient toujours le rythme. Royal Rose s'est approché. À l'entrée de la ligne droite, Hippolyta a toujours de longueur d'avance sur Babel et Royal Rose qui prend le chemin de la corde. À 200 mètres de l'arrivée, Hippolyta, à présent, est attaqué par Royal Rose qui se rapproche de plus en plus. Aux abords du poteau, Hippolyta n'a plus qu'une longueur, une demi-longueur, une encolure, une tête. Aux abords du poteau, Royal Rose coiffe Hippolyta. المهارات الإنجليزية ايوه فكانت فيها سباق شيق، ما كانت متأهلين إيبوليتا وبابيل هم المتأهلين للسباق، لكن فاجتهم رويال روز في آخر المطاف، وكانت مركوبة بس بالراكب مارشيلي. برات ولا مارشيلي؟ مارشيلي. باهي وش رايك انت؟ مش برات احسن عندي انا حسب مارينا برات يظهر لي الاثنين باهيين برات ومارشيلي باهيين، الاثنين باهيين. مارشيلي يركب يعرف البيستا نتاعنا وعنده عدة سنوات يجي لتونس ويعرف الخيول نتاعنا. الفرس الثانية قلت لي أن هي هيبوليتا تاع هذه قوة الجوكي في الأرض. هذه قوة الراكب، هو الراكب نحا هو فك الكورس، هو الفك حتى هيبوليتا ماهيش أقل قيمة. لا هي خير منهم، هما الاثنين كانوا فوق بابيل، بابيل ما عملتش الكورسة نتاعها صبر عليها علاش، وهيبوليتا مشات بسرعة كبيرة ياسر. في الآخر وقت اللي جات مع رويال روز بالراكب فك له الكورسة نتاعها، فكها له. واضح. نمشي نعاود نرجع بالله للكلام اللي قاعد نقوله. راهو احنا ما عندناش مشاكل مع شركة سباق الخيل كشركة ولا كأشخاص. احنا عندنا مشاكل خاطر قاعدين نشوفوا في قصر السعيد ماهوش قاعد يتنظم، ماهوش قاعد يقدم. احنا في العرب البرة عندنا في القروان مثلا على الفحم نقولوا بياض، واخواننا في الجنوب على الاسمر الوصيف الغامق يقولوا ضوء، يسميوه ضوء. انا جاي الامبرسيون اللي قصر السعيد هذا قصر تعيس، ونحن نسمي فيه سعيد كما الناس تسمي ضوء، كما الناس تسمي بياض والكل. علاش تعيسه؟ خاطر يعني نحس الناس الكلها مكمه في البادوك. نحكي مع العباد، يجي اخويا يحكي معايا يقول لي لا اخويا ما نمشيش، ما نحبش نغشش فلان وما نحب. يعني الناس الكل مكموته، الناس الكل مخنوقه، والناس الكل تعرف من الداوين، والناس الكل ما تحبش تتكلم. احنا ما حكيناش، قلنا ثم الكلام اللي يوجع ومش احنا مش نقولوه تو يجيو مليه يقولوه، خاطر احنا كنا عاملين براج ومسكرين الباب ونقولوا ما دام الامور تمشي وثم حاجات قاعده تعمل فيها سوسيتي دي كورس به، وقلنا عليها حكايه لي فاساك، حكايه يعني مش يحسنوا البيست، حكايه ماشي، لكن عندها فلوس سوسيتي دي كورس. احنا قاعدين نحاربوا على الكورس كونديسيون يلزمها تطلع. الناس قاعده تفلس، الناس قاعده تبطل، الناس قاعده تفد وتهرب من قصر السعيد، والفلوس موجوده في قصر السعيد، والفلوس موجوده في السوسيتي دي كورس، لكن ماهيش ماشيه الملاكه والمربين، ماشيه لجهات اخرى. هذا النوع من الكلام اللي يلزمه يتقال، ونعرفوا انه يوجع، لكن يعني نحكيوا عليه. مش مازال عندنا سباقات سي محمد بعد السباق هذا؟ الخيول الانجليزيه 3 سنوات. أيوة. جايزه المرحوم توفيق بن عثمان.
Poulain prêt au départ. Départ du prix d'essai des poulains. Expressway avec Diamant et Vocation forment le groupe de tête et mènent détaché devant Alépa et Grand Shérif. Ils se sont mis en file indienne en face derrière Expressway qui mène devant Diamond qui tire beaucoup, tandis que Vocation suit en troisième position en compagnie d'Allez Papa et Grand Shérif. Il passe aux 1000 mètres dans cet ordre avec Diamond qui maintenant vient à la hauteur d'Expressway. Allez Papa est sollicité pour venir sur les chevaux de tête. Vocation est quatrième. Démarrage de Diamond en compagnie d'Expressway. Allez Papa suit troisième à une longueur. Vocation vient en quatrième position. À l'entrée du tournant, Diamond et Expressway galopent en botte à botte avec facilité évidente pour Diamond. Les deux chevaux ont démarré de loin et ont laissé le reste des chevaux à 2-3 longueurs. Diamond semble battu à mi-ligne droite. Expressway a pris l'avantage. Expressway a pris l'avantage à Diamond et va lui faire subir sa première défaite. Arrivé Expressway devant Diamond. Allez Papa. Vocation. جائزة المرحوم توفيق بن عثمان هذه فيها الأمهار اللي مر 3 سنوات خيول، وأنت شاركت فيها هذه ب3 خيول ولا زوج خيول؟ أيوة بثلاثة خيول، كانوا عندي زوج خيول، هو 3 خيول ديامون واكسبريس واي وفوكاسيون، وكان السباق عندي اكسبريس واي مازال ما خسرش وديامون ما خسروش. صارت المرة هذه لازم واحد منهم يخسر. خسر ديامون وربح اكسبريس واي. وعادي يعني بالنسبه لي كنت عادي الاثنين باهيين، لازم واحد يربح وواحد يخسر. هذا ولي الدوبلي عندك تو انت لهنا. ومازال باش نتعداو السباق اللي في السباق اللي به الفايده. السباق اللي به الفايده اللي هو هذا لا تو نمشيو للسباق السادس. السادس البكوري. جايز شكون؟ جايز صلاح الدين البكوري. هذه جايزة صلاح الدين البكوري. سي صلاح الدين البكوري هو بو الاولاد بوس بشير بوسي بشير تو نحكيو عليهم وانا نهنيوهم مسبقا بفوز برهان للمره الثانيه على التوالي. واحكي لي على السباق هذايا نتاع سي صلاح الدين البكوري والخيول اللي شاركت فيه وكيفاش الوصول نتاعو. هذوما شاركوا 11 جواد، هذوما متاهلين جائزة فخامة رئيس الجمهورية، وكان الفافوري الاول هو دمار. كان دمار وحده ولي زوتر شو تويكا بعد سباق مع مجرى ولا لي زوتر دمار. Départ de la 6e course. C'est Darbenas qui ferme la marche, tandis que Damar avec Diwa le long de la corde, avec Diyar Bekir, avec Dik Dagan forme le groupe de tête après le virage des écuries. Damar est accompagné de Dik Dagan à son extérieur et de Diwa à son intérieur, tandis que suivent ensemble Dehi en compagnie de Dinar. Pour aborder le virage des 1400 mètres, Diwa le long de la corde galope avec Damar, suivi du 10, Dik Dagan en 3e position. Ensuite vient Dehi le long de la corde avec Dinar, avec Diyar Bekir en 5e position. Il passe aux 1200 mètres, toujours en botte à botte, Damar et Diwa. Devant Dik Dagan qui suit en 3e position, Dehi vient 4e, Diwa a pris un léger avantage aux 1000 mètres à Damar, tandis que Dik Dagan suit toujours en 3e position devant Diyar Bekir et Dehi ensemble.
Les chevaux sont aux 800 mètres avec Diwa qui a une longueur sur Damar qui est en position d'attente et qui se rapproche du leader, tandis que maintenant font mouvement ensemble Dhkar qui se rapproche très vite. Dhkar aux 600 mètres est venu se placer troisième, tandis que devant le bot-à-bot continue entre Diwa et Damar avant l'entrée de la ligne droite. Didagon suit toujours quatrième devant Diyarbakir. Damar à présent essaye d'attaquer Diwa à l'entrée du tournant. Damar et Diwa sont ensemble et Dhkar s'est rapproché maintenant à une longueur et demie à l'entrée du tournant. Diwa à la corde, Damar en pleine piste et Dhkar à l'extérieur essaye maintenant de prendre l'avantage, mais Diwa résiste et Dhkar de plus en plus fort à l'extérieur. Dhkar vient attaquer tout le monde et passe. Dhkar allait en pleine piste, Diwa réagit et reprend l'avantage. Diwa se détache prend deux longueurs à Dhkar devant Damar, tandis que loin derrière pour la quatrième place c'est Dahmen qui prend la quatrième place à Diyarbakir. كان دمار وحده. انت عندك ديوه هذا نتاع سي حمدي المدب. اول ساعه عندي ديما نحكي لك على دمار ساعه وبعد نحكي على دمار. المره هذيا يجري مع ديوه، اول مره ديوه يجري مع دمار. ايوه اول مره جرى مع دمار. كان سباق شيق ومشاو مع بعضهم من الديبار حتى الاخر الوقت، وكانت الركبه تاع في الاخر جاوب الحصان، والحصان نتاعي فرشك شويه على الخيول الاخرين، جاري 4 مرات في عامين، والاخرين على خليله فما جاريين 7 و8 مرات في هو السباق هذا كانت فيه مفاجاه. هو الحصان نتاع سي البكوش هو استفاد من اللوت ما بين ديوه لا ما استفادش. هو تعرف هذا الجواد ذكر رغم كان من احسن الخيول في 3 سنوات، وربح جائزه كبرى في 3 سنوات اللي تصير في جوان، واللي هذه ديما نعارك عليها. انا ما نحبهاش تجري في جوان، فهمت؟ خاطر بعد جوان يربح كرسي هذيك يولي يعطي ميزان في 3 كيلو و4 كيلو، وقت اللي هو ما ينجمش يعطي 3 و4 كيلو للخيول اللي فرد بالوره معاه. ايوه المره هذه يعطيهم كيلو، هو يعطي كيلو، ولاو برسك فرد بالوره. الجرا في مستوى نتاعو، الجرا مستوى عالي، مستوى نتاعو العالي، وديما هو ديما في شروطهم، لكن كي يبدا يعطي 3 و4 كيلو راهو ما ينجمهمش. يولي الميزان يتكلم. الميزان يتكلم. به توا نمشيو للسباق الاهم، وهما الخيول، احسن الخيول اللي موجودين عندنا في الساحه. هذوما كما نقولوا السينيور، هذوما هذوما الاكابر، هذوما الاكابر نتاعنا. هذا الفريق القومي تقريبا نتاع الفريق القومي. الخيول نتاعنا هذه في جائزه خميس عطيه، المرحوم خميس عطيه. Prêt au départ. Départ de la 7e course. Bensardia sur le train devant Chouch, suivi de Bachar al-Badr Sherek en compagnie de Beni Harb. En face, Benzarti assure le train pour aborder les 1400 mètres, détaché devant Al-Khalil. Ensemble avec Chouch viennent ensuite Sherek, suivi de Brahim Borhan. Le train est soutenu avec Benzarti qui assure le train devant Chouch en bonne position, suivi par Bachar et Al-Khalil ensemble. Ensuite vient Brahim devant Sherek en compagnie de Borhan et Beni Harb qui se rapproche à l'extérieur. Toujours dans le virage, nous retrouvons Benzarti à présent qui est débordé par Chouch. Brahim Borhan vient à l'extérieur avec Beni Harb. Sherek suit en 5e position. Brahim à présent vient sur les chevaux de tête avec Al-Khalil, tandis que Borhan est suivi par Sherek et Beni Harb à leur extérieur. Dans le virage, Chouch a pris l'avantage à Al-Khalil, suivi de Brahim en compagnie de Beni Harb et Borhan. La course à présent est lancée avec toujours à la lutte. Nous retrouvons
El Khalil qui a pris l'avantage sur Brahim et Borhen qui vient à l'extérieur et Cher qui attaque Borhen à son extérieur. À mi-ligne droite, Borhen vient prendre l'avantage sur Brahim et qui résiste. Brahim avec Borhen sont à la lutte. Cher à l'extérieur aux abords du poteau. Borhen prend l'avantage à Brahim Cherek. نشوفوا برهان هو قاعد يسيطر على السباقات نتاع الخيول هذيا، ولكن كانت سيربريز من زرتي. لا سيربريز من ابراهيم اللي ابراهيم رجع الفورمه نتاعو اللي كان عدى عام في فرنسا، توك بدا يرجع بشويه بشويه، ربح الجائزه نتاعو قبل هذه وهذه مره ثانيه. وفما شارخ ديما لو شارخ ديما الحصان المؤهل باش يربح جائزة ديما الانترناسيونال اللي تصير نهار 24 نهار السبت. نهار السبت 24 ماي ينجم شارخ في كورس 2000 متر ينجم يربح خاطر هذه 1600 هذوما ديما شارخ شويه يصير عليه. به تهانينا لكل الفايزين، ومره اخرى نرجع ونقول احنا بالنسبه لشركه سباق الخيل قد يكون هذا اخر واحد من السباقات نعديه لكم، باعتبار انه معناها اذا كان اما نقعدوا عاقلين توا ناخذوا السي دي، والا اذا كان يعني باش نتجاوزوا الخطوط الحمر يعني تجبد لنا العصا في بقعه السي دي. ما شاء الله مستقبل زاهر ان شاء الله. ربي يهدي الجميع، واحنا ما حاجتنا كان يعني القطاع هذا يتحسن وقصر السعيد فعلا يولي قصر سعيد، والناس تولي اللي كانت تخسر تولي تربح، والناس اللي مهمشه في الجنوب وفي الوسط تاخذ حظها، والمدربين ياخذوا بيرو ياخذوا حظهم، والركابه ياخذوا حظهم، والناس الكل تاخذ حظها. وهكذا سيداتي سادتي نكون قد وصلنا الى نهايه حلقه اليوم من برنامج فروسيات. شكرا سي محمد بن علي على الحضور، والى لقاء قريب ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.